Ապրիլ ճշմարտութիւնը։ Ճշմարտութիւնը պիտի ճանչնաք, եւ ճշմարտութիւնը ձեզ պիտի ազատէ։ Յովհաննու 8:32։ Ճշմարտութիւնը ճանչնալ չի նշանակեր պարզապէս գիտնալ ճշմարտութիւնը։ Ճշմարտութիւնը ճանչնալ կը նշանակէ ճշմարտութիւնը սիրել ու ապրիլ։ Արդարեւ, ճշմարտութիւնը գիտնալը չէ, որ մեզ կը փրկէ, այլ ճշմարտութիւնը սիրելը եւ ապրիլը։ Իսկ ո՞վ է ճշմարտութիւնը, եթէ ոչ Քրիստոս։ Յովհաննու 14:6։